Burung Garuda adalah lambang negara Indonesia yang melambangkan kekuatan, keagungan, dan Pancasila. Burung Garuda juga merupakan kendaraan atau wahana Dewa Wisnu dalam agama Hindu. Burung Garuda digambarkan bertubuh emas, berwajah putih, dan bersayap merah. Paruh dan sayap burung Garuda mirip elang, tetapi memiliki tubuh seperti manusia. Burung Garuda muncul dalam berbagai kisah, terutama di Jawa dan Bali. Dalam banyak kisah, burung Garuda melambangkan kebajikan, pengetahuan, kekuatan, keberanian, kesetiaan, dan disiplin. Terima kasih sudah menonton.